Hi, is Mr. Rheddyn agus is even lumsa einvie. And you bay moji Jenny Bréagán the wadu a Stocaí. Shot and made you bit the heart. Stocaí agus chili Stocaí. Tamachan Bréagán a yenu do Mhadra. Bran. Ik bunch usaj as Stocaí. Tag a lear acu agam. To the wall usa ar na Stocaí. Is moil le madi ein rud a wall de wallu Fiúma tetar dúra a néad a thuid Stocaí ní. Bed de wallu go fáil orthu. Codín sé lá nar bhín cuaí orthu. Mar hampla nar bhín tú ar scáil ná muochla a thuid cairde. Jenny and Kinshaw Kush is smiling the death in the jasta because his Kinshaw got that now she had LeBron Foster. Achin, Tashi brew the Stocaí is ja Connie Arthig brew, agus ig brew, Guji na may spuas or be fuaka agad. Ten Stocaí mór lean go bell, higlat, sneam a chur na nat jutchi na Stocaí ma. Tá neart Stocaí fuecha gom, mar sin higlum cin eile dhéanú. Agus sin tá Bréagán jas first genta agam dom a wadu. Sin bhí am sinniu go dtín chead uair eile slán go fáil.